Bormar búthor apdhet hóbor. Aziya 25 tarík, 1 mac, 2026. Bormar mazé militerir torfóttun zibá néki bút gorér, bút híba cúru óiye dé Dhisemboror 28 taríkot lóti. Ar Bormar mazé ehón fottíkkán thaunor mazé larái solér dé yíanolla bóli ar 300ttú aró bicí thaun asé dé, éçe bútottun cúde 265cánor mazé bút gorí faredde. 265cán thaunor mazé bút gorédde héttun Dhisemboror 28 taríkor din 102án thaunor mazé goijjé. Yar fore Januarir 11 taríkor din 100 thaunor mazé goijjé. Baki 63án thaunor mazé aziya 25 tarík, 1 mac, 2026or din goijjé dé. Bormar mazé sáikonsiye zibá néki bút gorér, híba total 265cán thaunot gorédde héçe. Pesu loi dhella kuzuli táiye dé 263 zon, Amiyusa loi dhomma dé kuzuli táiye dé 157 zon. Ar militerir torfóttun Thémodhosa kuzuli táiye dé 166 zon. Total 586 zon foijjonto loi dhó kuzuli táiye. Ér bútore Dhisemboror 28 taríkot dó Januarir 11 taríkor mazé dibar ógiyoi dé héçe. Háinkere partir torfóttun total 229 zon foijjonto loi dhó naingói dé yían zana giyé. E bosóror Petonsu Rekope Komisinor Ingreca mutafek 2025-2026 asúra fúisi goríbolla bóli ar 294 zon loi dhó abbíri faa foribóu, toi hé parti híbaye asúra fúi gorí faribóu dé. Mani parti híbattún president ói faribóu dé. Tóile Bormar mazé ehón total 265cánor mazé bút goríbou dé, héçe bútottun 202án thaunor mazé bút goijjé óiye dé. Aró 63án thaunor bút baki táki giyé goi. Háinkere parti loiyaré, thé parti loiyaré mahamai sáippa. Ebaror Bormar zibá néki Thémodho óibo, híba noóile Pekháimbu partittú óibo, ar noóile Thémodhottú óibo dé híyan teica bóli Bormar midiya ókkolor riport mutafek zana giyé. Ar hás goríyaré Bormar mazé Tengecimma loi dhó kuzuli táiye dé héçe. Thé partittún kuzuli táiye dé total 166 zon. Ebaror dúriya Thémodho thái zibá óibo híba Thémodhor torfóttun otometik tará ruwai goríbou. Yar fore Amiyusa loi dhór torfóttun dúriya Thémodho nái zibá asé híba ruwai goríbou. Yar fore Thémodho zibá asé híba Pesu loi dhór torfóttun ruwai goríbou dé. Thé parti loiyaré, háinkere parti loiyaré mahamadi ítalla bóli. Maimma nainge Thémodho zibá asé híba militerit óile óit fare, háinkerot óile óit fare. Hé hísafe Boicómmuji Min Aung Hlaing Thémodho bóli yíanor mazé honó cók nái dé héndilla Bormar pablik ókkole yusa gorér. Ar Min Aung Hlaingottún midiya ókkole aziya tuñí president óiba né noóiba fusár loiyé dé héçe. Tóile Min Aung Hlainge midiya ókkolore zuab diyé dé, aññí Thémodho óiyum náki noóiyum yían ehón honó cúndor noóibo. Aziyar 3 lomboror bút zibá asé, bút íbar rezalt onor fore loi dhóye Thémodho basíbolla miting goríbou dé héla coya goijjúm bóli hoiyé dé héndilla zana giyé. Tóile e bosóror Bormar búthor niyom mutafek Thémodho óibolla bóli aró total bút faa forer 294 zon. Háinkerer partir torfóttun ehón 229 zon foijjonto loi dhó already faa félaiyé. Tóile ar Thémodho óibolla bóli aró cúde loi dhó lagedde 64 zon. Toi dise e bosóror búthor mazé háinkere parti loiyaré thé parti loiyaré mahamai nogoré dé óite gileyó háinkere partittún e bosóror Thémodho zibá asé híba ói faribóu dé yían zana zar. Ar zodi 3 lomboror búthor rezaltor mazé zodi háinkere parti 64 zon zodi no fa dé óite gileyó thé parti loiyaré, háinkere parti loiyaré mahamai óiyaré honó eddákottún Thémodho óibo dé híyan zana giyé. Bormar búthor babote aziyar hóbor eddúr. 3 lomboror búthor rezalt onor fore fainal apdhet hóbor onoráre agami bidiyór maiddome hoi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullah.